Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaweps 28 di mart, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Jenny Ray Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Prome Minister hunto cu Minister di Finansa a reuni cu mandatarionan di Corsou como tambe ehecutivonan di Banco Central di Corsou y Sint Maarten pa trata e tema di Ennia. Ademas, ta conoce fecha pa trata e ley di matrimonio di mesun sexo den Parlamento. Den pasado tin varios parlamentario expresa cu no ta di acuerdo cu e ley. Despues di dia ocho di mei, kico lo pasa? Tambe Raising Queens, e buki cu un actitud caribeño super inspirativo basa riba un coleccion di conversacionnan entre autor Nicole Godet cu su yiu muhernan. Y den internacional, e crimen organisa na Ecuador no tin paracion. Funcionarionan ta reporta cu constantemente nan ta bou menasa y mester mas proteccion. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Prome Minister Evelyn Wever-Croes y un delegacion di Aruba tawata na Corsou pa atende algun reunion entre otro riba e tema di Ennia. Durante dia e reunion a reuni cu Prome Minister di Corsou Gilmar Pik Pisas, Minister di Finanzas Javier Silvania y tambe ehecutivonan di Banco Central di Corsou y Sint Maarten. A probecha mesora pa atende otro asuntonan pendiente cu ta relaciona cu Hulanda. Awe nos ta akinan na Kòrsou pa algun reunion, entre otro riba e tema di Ennia. Ya ta basta un pasá ku mi tabata akinan na Kòrsou último biaha pa trabou, pues ta hopi importante pa a bin un biaha mas. Mi tabata tin reunionnan ku Prome Minister Pik Pisas, tambe tabata tin Minister di Finansas Javier Silvania, nos a reuní tambe ku Banko Sentral. Hopi bon reunionnan nos tabata tin pa nos por a atendé e tema di Ennia. No esei so, sino semper ta importante pa bo pa bo bishitá otro, pa bo ta serka di otro, pa deliberá riba hopi otro tema, pasobra ainda tantu Kòrsou komo Aruba ta den deliberashon ku Hulanda riba e refinansiamentu di e debenan di Covid i riba e tema ei semper ta importante pa bo aliniá i pa bo informá otro di kiko bo ta hasiendo i pa yuda un pa yuda otro. Ta ta un dia sumamente pisá pero hopi fruktífero ku bon reunionnan bo por bisa, bon konklushonnan i manera semper kontentu di por a bishitá Kòrsou un biaha mas. Den e dianan tras di lomba hopi tabata ser papia riba e tópiko di matrimonio entre pareha di mesun sekso. Esaki no ta solamente tabata un diskushon riba kaya, den kasnan i òf na trabou, pero tambe den Parlamento di Aruba. Pa varios tempo caba, algun parlamentario a bini ta vocifera nan opinion encuanto e topico en cuestion y cu esaki lo mester wordo trata den Parlamento di Aruba prome cu e proceso di casaccion tuma lugar na final di mei. Te asina leu cu parlamentario Misha Raymond di fraccion di Raiz a pone un deadline p'e presidente di Parlamento, señor Vrolijk. Pa cual djaranson ultimo, señor Vrolijk a entrega un carta na parlamentario Raymond caminda ta duna di conoce e fecha pa cual lo trata e ley aki y señora Raymond ta elabora riba e proceso completo te cu awe durante un rueda di prensa awe mainta. Dje sinku di februari binti 23, Raad van Advies tambe a duna su advies riba e konsepto di lei. 24 di februari binti 23, Gobièrnu ta bai den kasashon. Akinan tambe nos ta wak Nos hasi un akuerdo. Gobièrnu ta bai den kasashon pero no ta stroba e kaminda di e lei pa loke ta parlamento. Mei binti 23 e lei ta yega parlamento i na yüni e verslag pa pregunta tambe ta wòrdu entregá. Mester remarká si a bin ku mas ku 400 pregunta ku e initiatiefnemers mester a kontestá. Mester remarká tambe ku ora a bai CC, ku ta sala di parlamento pa stel vast kuantu siman Tur parlamentario ta haña pa hasi pregunta pa loke ta e lei. Un frakshon, esta frakshon di mep a bisa nan kier warda kasashon, tur otro frakshon, inkluyendo esun di Raiz a bisa nos no ke warda kasatsi pa loke ta e tratamentu di e lei aki. Nuebe di òktober binti 23 e lei ta kla pa wòrdu tratá. I esaki ta e momento tambe ku a kuminsá yama e reunionnan den komishon. I esaki a kuminsá na òktober mes. Òktober nos a wak 11 di òktober, 18 di òktober i 31 di òktober, tres komishon, tres reunion den komishon a wòrdu yamá den e komishon di Famia, Bida i Ouderenzaken. Na novèmber binti 23, ocho di novèmber, mi mes a yama un reunion den komishon ku un GZ-psicoloog pa bin splika e proseso di kiko esaki por nifiká. Pero tambe 16 di novèmber, Pastor Garcia a bin den. Sala di Staten bin papia over di su opinion. Na november 2023, mi persona como initiatiefnemer a palabra cu e voorzitter. Na februari, e duna e colega Guides Erasmus, te fin di januari, pa yama su reunion, anto na februari nos por trata e ley. Esaki tambe ta algo cu ja, nos como fraccion a wanta na dje, mirando cu nos ta respeta cu comision mester tuma luga. Esey no ta nada diferente. Desde december pa maart, december no tabata tin reunion, 16 di januari tabatin un reunion cu Wit Gele Kruis, mester remarca cu no a papia over di ley den reunion aki. 29 di februari, cu 5 siman despues, ADRA, Stichting ADRA, a bin papia over di tema. Durante e reunion aki tambe, mi a vocifera mi mes bisa no tabata duidelijk, pasobra no a wordo comenta den reunion of den invitacion, cu stichting ta bin papia over di ley. Dus e ta hopi bon si parlamento por tin indicacion cua stichting ta bin papia over di ley pa nos tambe tin na cuenta ken tur ta wordo invita. Colega Antoinette Gun a peticiona durante e reunion aki pa e voorzitter esta señora de Guedes Erasmus pa duna nos un lista updated pa kico ta tur reunion cu mester tuma luga, ken tur mester bin, pa nos tin indicacion con esaki ta canando. Mi a sostene e peticion aki, locual ta 29 di februari. Corda, esaki ta despues cu mi a peticiona voorzitter hunto cu mi colega Raymond Kamperveen y colega di oposicion Miguel Mansur, vanaf 21 di februari pa yama e reunion alsnog, mirando cu ta nos derecho tambe pa peticiona esaki. Ok, nos a yega februari, inderdaad a peticiona e reunion y nos a yega despues na maart, unda e voorzitter ta contesta den su contestacion pa e peticion aki, cu ta bay warda señora Guedes Erasmus caba cu su commissievergadering pa cu yama e reunion y cu esaki un procedura di Staten. E procedura aki, lamentablemente, no ta conoci ni pa mi, ni pa mi colega, ni demas coleganan di Staten. Dus, mi ta kere lo tabata bon si tin un procedura cu mayoria di parlamentarionan no ta al tanto di dje, pa por splica esaki, of in ieder geval pone nos al tanto, cu esaki ta procedura, cu mi ta supone lo haya sosten, pa por tuma luga. Dus esaki tabata te cu 19 di maart. 21 di maart, mi a haci un ultimo peticion na voorzitter. Y den e carta aki mi a expresa mi mes tambe kico mi ta pensa ta tumando luga y pakico e ley aki no a wordo yama ainda. Y mi a bisa den carta mi ta spera di conta cu e voorzitter pa no haci e tipo di cos aki, pa nos tur por conta cu con democracia tin cu funciona den parlamento y cu nos por spera un fecha di reunion. Mi mester bisa asina, ayera, prome cu dia di mainta, mi a haya un carta di voorzitter. Y den carta ta bisa el a overleg cu señora Guedes Erasmus over di reunion, pero de todos modos, 8 di mei, e reunion tambe wordo yama. Dus nos a haya un fecha pa ki dia nos bay trata e ley di matrimonio di mesmo sexo. Y esaki tin momento tambe e debate politico pa tuma luga. Esey ta e partinan cu mi ta kere nos mester enfoca riba dje. Y esey ta con e proceso a bay, kico nos a bin ta para pe, e parti di nos ta papiando di hende, hende cu derecho, hende di derecho pa no wordo discrimina. Nos ta contento cu datum, nos ta contento cu nos por fiha nos posicion pa un dia cu nos bay trata ley. Mi sa e no ta bay un reunion facil. Nos no ta naïef den esey. Mi sa cu tin emocion y sentimentonan fuerte pa loke ta e reunion aki. Pero esey no ta kita for cu mester tuma luga. Nos ta representantenan di pueblo, esaki ta un ley cu Raiz ta para den dje, AMA a firma p'e, esaki ta un ley cu nos kier wordo trata den sala di parlamento tambe. Durante e conferencia di Comision Nacional Aruba, SDGs a ofrece un workshop pa tur persona, departamento no gubernamental, compania priva, pa asina crea mas conocimento tocante e meta mundial di desaroyo sostenibel. Segun Jocelyn Cruz, presidente di Comision Nacional Aruba SDGs, a comenta cu ta bezig cu e implementacion di SDGs e metanan aki ta uno importante pa nos pais y otro generacion. Jocelyn Cruz ta elabora mas. Haciendo basta trabou caba pa implementa e metanan aki. E metanan aki ta un herment, ta un to-do list y un agenda cu ta facilita pa nos wak no solamente kico nos ta haciendo awe, pero pa pensa kico nos ta haciendo awe y su impacto pa e futuro di nos pais y e futuro di nos futuro generacion. Parti di e organisashonnan no gubernamental ta esensial pa krea un komunidat mas sostenibel. Dus nos tin hopi partnernan no gubernamental na Aruba ku ta traha riba diferente tereno. Ban bisa riba e parti sosial ta esensial pa esunnan ban bisa ku ta traha ku e gruponan mas vulnerabel trese padilanti ki bon trabounan ta hasi pa redusí desigualdat den nos oportunidat, pa kaba ku pobresa, pa redusí desigualdat di género den nos poblashon. E otronan riba tereno medioambiental tambe, pa nan konsientisá riba importansia di nos medio ambiente i kon esaki ta krea dor di protehá nos medio ambiente un mihó kalidat di bida pa tur hende ku ta biba nos riba nos planeta, pero nos futuro generashonnan òf organisashonnan tambe ku ta traha pa redusí òf kombatí violensia relashonal. Otro banda tambe ku ta hasi bon trabou pa krea un mihó tambe futuro pa no solamente e famianan ku ta pasa dor di e desafionan aki, pero tambe pa haya solushonnan. Dus tur esakinan, e áreanan aki ta krea eigenlijk un un mundo pa unda nos kier pa nos biba mihó hunto den nos komunidat. Anto e metanan mundial pa desaroyo sostenibel ta fasilitá pa nos por hasi esei. Den fin di siman a tuma lugar e di tres baki di bario p'e aña aki. Mas ku treshen outo a bin trese nan desperdisio separá, demostrando un biaha mas ku nos rubianonan ta dispuesto pa mantené Aruba limpi limpi. Un otro baki den bario, e biaha akinan den San Nicolas, net dilanti di Pit Stop. Manera nos a anuncia, nos a cambia e location for di Watertoren pa e tereno akinanan y asina ki ta un area hopi mas grandi y ta contribui tambe cu e fluho di trafico ta bay hopi mas miho, hopi mas lihe y nos por tuma nota cu e dor di un area mas grandi tambe bo ta wak tambe cu mas espacio por wordo usa y Nos ta sumamente contento di mira e cantidad di hendenan cu ta prepara nan desperdicio di antemano pa trece esaki separa pa deposita esaki y nos ta spera cu otro luna, luna di april, e comunidad tambe por prepara di antemano pa asina ki nan contribui cu e fluho di trafico por bay hopi mas lihe. Y sigur un tremendo colaboracion cu tur e partnersnan pa asina ki nan hunto nos por mantene nos isla limpi limpi. Próksimo Baki den Bario lo ta dia 20 di aprel na vèlt di Bubali den distrito di Nòrt. Orario lo ta di sheto di mainta pa diesunor di mainta i ta pidi tur persona trese nan desperdisionan separá den kategorianan. Televidente, ora nos bolbe, laga bo voz resoná. E ta importante pa Aruba Tourism Authority haya respuesta for di comunidad. I tambe Setar NV tin un dedicatorio special na un colega hopi stima pa un i tur den e compania. Nos ta bek aki un rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Aruba Tourism Authority ta presenta un encuesta enfoca riba e sentimento di e comunidad local dirigi na industria turistico, caminda lo explora con turismo ta impacta tanto e isla como e hende, sea directamente of indirectamente. Ta encorasha un y tur pa participa na encuesta di ata y laga bo bos resona. Un isla di encanto drumí den lamá, ku playanan di santo blanko rondoná pa un awa blou briante i kristalino. Su hendenan kordial, kaluroso i hospitalario a hasié un paraiso ku a gana e kurason di miyones di hende pa mas di setenta aña kaba. Su nòmber? Aruba. Tur kos a kuminsá ku un vishon. Un vishon pa transformá Aruba, un pèrla presioso skondí, den un destinashon turístiko sin igual. Ya den añanan sinkuenta di siglo pasá, nos a embarká riba un aventura inspirá pa nos spirito di determinashon i nos kalor puro. Hunto, nos a konstruí un kapítulo nobo i eksitoso pa Aruba. Ku kada bishitante, nos isla a floresé. Nos a bira un modelo di ekselensia den Karibe, un ehèmpel di trabou duro, di resiliensia, kreatividat i e poder di nos spiritu arubano. Nos hospitalidat, nos rikesa natural i kultural, nos sonrisanan briante, tur esaki a bira nos karchi di invitashon. Aruba a prosperá, míles di trabou a wòrdu kreá, Nos ekonomia a floresé i nos a krea oportunidatnan pa un futuro mas briante. Awe nos ta pará na un krusada. Miéntras ku nos ta selebrá e éksito i e biahe inkreibel ku nos a kompartí, nos ta rekonosé tambe e murmuyo di kambio. Nos ta skucha e preokupashonnan tokante konservashon di nos kultura i nos identidat. Protekshon di nos medio ambiente i sigurá un kresementu sostenibel. Bo bos ta importante. Nos ta skuchando. E momento ta awor pa kultivá i engrandesé e esensia propio di Aruba, nos autentisidat, nos resiliensia, nos spirito inovativo. Ban selebrá lokual ku ta hasi nos úniko. Nos kultura ku ta vibra, nos paisahenan mahestuoso i e kalor inigualabel di nos hendenan. Huntu, laga nos sigui duna forma na un futuro unda turismo i sostenibilidat ta bai man den man. Laga nos kontinuá ku e diálogo. Kompartí bo ideanan. Partisipá den e enkuesta di Aruba Tourism Authority. Laga nos sigui move padilanti uní, pasobra Aruba ta nos tur hunto. E futuro di nos paraíso Aruba ta den nos man. Ban sigui traha hunto pa nos Aruba ta un isla felis pa nos mes y pa nos futuro generacion. Seiter NV ta rekordá Sixto Dirksen den felis memoria, un empleado, un bon kolega i amigo. Dia dieseis di mart diesnuebe nobenta i dos Sixto a inisiá su karera na Setar, despues di pasa den diferente fasetanan pa loke ta trata trabou i posishon den Setar. Na 2018 Sixto a bira Supervisor Outside Plant Operations. Den su ròl di supervisor den Outside Plant, Sixto tabata envolví desde inisio den e proyekto di Fiber pa Aruba kompleto i tabata desplegá un tarea importante den e grupo enkargá ku e proyekto aki. Desde inisio di Setar NV, Sixto a hunga un ròl krusial i a partisipá aktivamente na e CAOnan di Setar i resientemente Sixto a kumpli 32 aña den servisio na Setar NV. Komo persona, Sixto tabata un empleado humilde, dediká na su trabou. Semper alegre y cu un humor chistoso. Un persona y colega activo, positivo y cla pa yuda su team y cualkier persona den Setar of cliente na tur momento. No solamente su departamento di Outside Plant lo bay haya su falta, pero tur su coleganan na Setar NV ta sinti su falta caba. Siguientemente, Setar NV ta dedica e momentonan special aki na colega Sixto Dirksen. Sí, sí. Setar NV hunto cu Telearuba kier a extende un palabra di profundo condolencia y forsa na su esposa Ingrid, yunan Melanie, Ibrahim Dirksen y na demas famia y bon amigonan. Cu Sixto sosega na paz. Y ora nos bolbe televidente nos tin mas noticia, dia prome di april por cuminsa inscribi na La Salle College pa aña escolar binti binti kuatro, binti binti sinku. Y tambe varios organisacion a uni pa un evento riba e topico di salud mental, Mind Matters. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. e giranan, bueltanan i momentonan desisivo di bida, RBC. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Kanal 23, bo kanal di deporte, presentá pa Lotto Cambiando Bida i Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Ayer anochi na Skol di Arte, outor Nicole Godet a lansa su buki Raising Queen dilanti su famia i amistatnan. Outor Nicole Godet a kompartí mas tokante kon el a disidí di skirbi su buki komo tambe kiko a inspir'é. Ademas el a agregá ku esaki tabata un eksperensia úniko pa su persona. Nicole Godet ta elaborá mas. Mi idea tras di e buki a kuminsá hopi straño mes, el a kuminsá via Facebook. Semper mi ta post kombersashonnan entre ami ku mi yunan, anto poko poko el a bira manera un trend riba Facebook. Anto un dia mi a haña komentario di un jefrou di mi, anto el a bisa mi, pero bo sa dikon bo no ta hasi esaki un buki? Den e momento ei mi nunka no a pensa ku e lo bira algu, ma djis tuma e komentario i mi a sigui ku mi bida. A yega binti binti dos mi a haña mi mes tòg wèl manera un tiki stòk ku mi a haña ku mi no tabata being myself. Anto un idea a pòp in mi mente anto el a bisa bo sa gewoon skibi un buki. Awor den e momento ei kiko bo ta bai skibi? Anto e ora ei one time a reflehá riba e momento ei riba Facebook anto mi a bisa bo sa en bes di inventá algo ban kuminsá di kiko mi tin kaba ku ta e kombersashonnan di entre ami ku mi yu. Yunan, el a kuminsá ku un yu, despues el a bira dos yu. Anto asina e idea a bin. Anto ya, mi ta bisa ku tòg wèl mi ta haña tòg un un eksperensia úniko, unda ku nunka mi ever a pensa ku mi lo skibi un buki. Semper mi a gusta lesa, e buki sí mi ta gusta lesa, pero nunka mi a wak mi mes komo un hende ku ya ta bai ta bira un outor. Pero. Ata mi kinanan, anto ya, mi ta orguyoso di mi mes ku mi a durf, anto ku mi a haña e sosten di UNOCA i tambe Departamento di Cultura Aruba pa asina laga mi soño bira realidat. Durante e proseso mi a wak kon ku mi ègt ta gusta, e ta algo ku mi ta bisa ya, el a el a pone mi relahá hopi, e ta ta mane mi mane mi terapia. Ya mi tin un par di idea kaba den pipeline, dus hopelijk Pa fin di aña mi por tin algo, bo sa, un proyecto gande y ya, ban wak pa otro aña la mi ta manifesta cu pa otro aña bos lo tende mas di mi. Den konferensia di prensa, vários organisashon a hundi huntu pa asina krea un evento konferensia en konekshon ku salud mental. Mind Matters ta un konferensia kaminda ta elaborá riba e tópiko di ansiedat, strès, trouma, problema di relashon i tambe problema finansiero. Den e konferensia aki lo tin diferente orador tantu lokal komo internashonal. Trahador preventivo di fada, Rubiela Toppenberg, representante di Piso Tres Aruba, Queen Anne Bergen i Head of Retail Division di Aruba Bank, Edsely Leer, ta elaborá mas riba e konferensia Mind Matters. Un konferensia ku ta bai tuma lugá dia shete di mei 2024 na Kas di Kultura. Esaki ta bai ta di seis or pa nuebe or di anochi. Queenie aki rato lo bai elaborá mas ariba algun detayenan ku ta hopi importante pa komuniká i geef dor na boso. Pa ku esaki ta bai tin diferente invitadonan di kual aki rato tambe boso ta bai skucha mas di nan. Komo lokal i internashonal nos ta hopi proud tambe di por hasi esaki pa komunidat di Aruba. Portanan ta bai habri e dia aki desde sinku or di atardi. Esaki ta bai hasi ku nos tin un infobooth hopi amplio. Ta bai tin diferente lugarnan, kompania, instansianan invitá pa asina pueblo di Aruba na momento ku ta bai forma parti di e konferensia por yega un tiki mas trempan risibí informashon promé i tambe despues di e konferensia. Nos ròl ta mas tantu den e parti di planifikashon, merkadeo, kreatividat. Pa bai riba e oradornan, nos lo kuminsá ku nos host moderator. Ta hopi importante pa menshoná esaki, nos host moderator ku lo. ta riba escenario y cu lo guia e conferencia aki ta Mingli Chung. E ta un trauma-informed leadership y business coach. Dus e tin un experticio grandi pa loke ta trata trauma, cu tur esakinan cu hopi biaha ta afecta no solamente casnan, pero negoshi, trabou, tur esaki. Dus e lo ta presente pa guia e oradornan. Como orador local nos tin Dorelis Werleman, e ta un psicologo y directora di su di PsyCoach. Tambe como biniendo for di Boneiro, nos tin orador internacional Mauricio Marcelino, tambe uno no desconoci pasobra el a yega di bin hopi bes Aruba, el a biaha full den Caribe, na Corsou, Boneiro, Hulanda, anto bra e ta un persona cu a lanta Mental Health Caribbean, dus desde 2012 si mi no ta era, dus tin hopi aña den esaki, pero great pa bisa apesar di su estudio pa cu esaki, e tin e tambe enfrenta su mesun retonan cu salud mental. Pa Aruba Bank nos ta compronde tambe e importancia di salud mental pa nos comunidad y e colaboracion aki hunto cu FADA y Piso 3 pa nos por realisa tambe e conferencia ta e contribucion tambe y importancia cu nos ta wak pa contribui tambe na e parti di salud mental pa nos isla. Pa nos e ta tambe un orguyo pa nos por forma parti di esaki y nos tin sigur cu e conferencia aki lo ta uno cu ta bay ta sumamente exitoso y tambe cu ta bay tin su beneficio tambe pa e pueblo di Aruba y nos ta pidi tambe pa tur hende cu por, e manera Queenie a menciona tambe cuponan ta limita, dus no tarda, busca bo ticketnan y e ta hopi importante tambe pa e esaki ta biba tambe den e pueblo y pa nos sa cu salud mental ta algo cu nos tin cu cuida, nos tin cu traha riba dje y nos mester duna su importancia. Den un entrevista cu directora di La Salle College, Rudianne Engelhardt, ta elabora riba inicio di inscripcion escolar pa aña 2024-2025. Esaki lo inicia prome di april y lo termina 12 di april. Pues mayornan, si bo kier pa bo studia na La Salle College, of tambe esunnan cu ta studiando caba por cuminsa cu inscripcion pa e siguiente aña escolar djaluna awor. Per 1 april, cu ta bay bin awor aki dan, inscripcion ta bay habri pa tur muchanan cu actualmente ta den sexta klas di scol basico y awor nan por inscribi pa e siguiente aña escolar pa join nos si nan haya advies MAVO. E scol actualmente ta bayendo hopi bon, e ta hopi bibo, nos tin un temporada di cambio, si. Actualmente nos tin 460 alumno, ultimo tempo kisas no a tende hopi di La Salle College pa cos innovativo, pero nos tin cos planea si pa siguiente aña escolar nos cuminsa cu ne. Atrobe nos tin un par di aña cu no tin hopi cambio, na aña 2012 e edificio a wordo renoba, pero ya caba esey mas cu 10 aña pasa. Nos a introduci e logo nobo y cu esey tambe nos tin un schoolplan nobo na unda cu nos tin cierto cambio cu nos kier haci, of course no cu nos tin caba, pero cu nos kier mehora. E ta bayendo bon, mi tin di bisa. Nos tin un temporada di COVID na unda cu tin e retonan. E ultimo aña, 2 aña, ta ripara un cambio positivo. Nos ta hopi contento cu esey. E reto semper ta keda con nos ta haci enseñansa di un manera cu ta keda interesante pa e hobennan. So nos enseñansa ta a base di un sistema cu hopi hende, hopi hoben tambe ta sinti cu ta un sistema tiki bieu. Nos ta por di modernisa y adapta esey y esey tambe pa loke nos ta para na La Salle College, na unda cu nos tin deseo pa haci enseñansa di un tal forma cu nos ta adapta mas na necesidad na personal di e hoben. Si nos wak e aña escolar aki mes, na cuminsamento di aña 2024, nos tin un carousel, net prome cu temporada di carnaval, na unda cu e hobennan a haya informacion na cu nos ta sinti cu ta importante pa ora cu bo ta desaroya como ser humano tambe. Ya con bo ta haci decision na un manera saludabel, por ehempel. Tambe atrobe bayendo bek riba e desaroyo nan di habilidad nan social, nos tin cierto programa nan na unda cu hobennan ta bay afo di scol tambe, pa asina nan siña con nan ta anda den settings na social. Ja, misschien por ehempel, con nan ta actua den un restaurant. Dus esey ta cos cu nos ta bezig cu ne. Lansa nos, hunto cu e logo nobo, nos a lansa nos website tambe, lasallecollege.org. Y nan ta haya tur e informacion di scol. Nos ta haci uso di media social, Facebook, Instagram. Si mayornan tin pregunta, semper nan por tuma contacto cu scol via e-mail, via telefon. I tin mayornan tambe ku sa yega, nan ta gewoon bati na porta, nos tin un open door policy, nan por yega, nos ta atendé ku nan. Sí, dia di inskripshon ta kuminsá dia un di aprel i e ta sera pa dia diesinku di aprel 2024. E dos simannan aki ta e promé ronde, ya. Nos ta na altura ku tin doorstroomtoets, tin muchanan ku ta hasi esei tambe. Despues di e resultadonan di doorstroomtoets atrobe tin un posibilidat pa inskribí, pero kuponan ta limitá i pa esei nos ta mantené nos mes na e dos simannan aki. I pasando pa kampamentu, na Kòrsou tambe konosé e tradishon di bai kampa den temporada di Semana Santa. I nos kolega di TeleKòrsou, Gunnar Zimmerman, a hasi un rekorido na diferente playa i a papia ku siudadanonan miéntras nan ta arma nan tènt i otro tipo di alohamentu. Aki bou semper nos a kampeer aki bou non semper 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 aki bou y aki bou ta ta un lugar aki bou bo mester ta hopi trempan pa bo tin un kamin di keda. Dje tantu hende ta bin aki bou nan? Masha hopi hende mes tabata bin aki bou nan hopi hende mes. Nos ta papiando di pasado of awor aki ainda bai bo ta haña bo ku hopi hende ta bin? Awel Te ainda bo por ña bo ku hopi hende. I ba keda ku e tradishon di tur aña bo bin aki nan? Tur aña mi ta aki bo. Tur aña. Mi ta bin trempan pa mi a mi lugar trempan. Ke mi awor ke mi tin wara e muchanan bin, e yunan ta bin ku nan yunan pa nos kabi arma nos tèntnan kompleto pa nos kabi dechi lugar. I mi abo ta bin warda e lugar pa nan e ora? Ya mi ta warda. Ta warda e lugar, mi ta bai piska, kome mi piska trankil, warda nan bin. Luna ta kla aki, mi ta kuminsá piska anochi. Nos ta traha nos barbecue, asina nos ta come pisca so canti awa. Di cuantu aña caba cu señora ta bin aki nana? 11 aña. Nos a bin tur dia di Simana Santa. Nos falta dia nos a cuminsa nos no falta nunca. Con bin señoranan a keda cu e echt inspiracion pa bin tur siman e tur e weekend di Semana Santa. Debí cu señoranan ta gusta ki bounan of e ta mas ketu, con e ta? Nos ta gusta e lugar. Si, so ora nos bin laman tambe nos ta bin akinanan bay cas. Anto nos un dia nos a sinta studia pa nos por cumpra cos bin aki na nan nos a keda come come bebe drumi lanta. Cuanto ki dia señora nan ta keda aki na awor aki? Awor aki sea mas o menos djaluna. Señora Colina abo tambe ta un di esunnan cu semper ta bin disfruta di bo Semana Santa. Kon bin bosnan ta dje trempan asina? Unu, pa lugá bo ta mas trankil pa set up ora bo ta trempan. Dus nos tabata e di dos hende ku a bini ayera. Dushi, trankil. Un beki ta bai bira hopi hopi drùk. I aki rato, den internashonal krimen organisá ta sigui menasá funshonarionan na Ecuador. I famianan ta hopi pendiente pa mas informashon di nan sernan kerí ku a pèrdè nan bida den e insidente di brùg na Baltimore. Tur esakinan i mas na kaminda. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin, por ehèmpel, un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. I den nos segmento internashonal Ecuador su situashon ta keda krítiko, esaki despues di e krímen mas resien na unda a mata e alkalde hóben di Ecuador. Funshonarionan ta informá outoridatnan ku ta keda risibí menasanan diariamente i segun estadístikanan solamente 5% di e 221 alkalde ta konta ku seguridat polisial. I tambe famianan di e víktimanan di aksidente na Baltimore ta keda pendiente pa informashon di nan familiar. I alabes Apple TV lo lansa djabièrnè tokante un dokumentario di e bida di Steve Martin. E dokumentario lo enfoká den e then, esta su bida promé ku el a bira famoso, i e parti now ku ta tokante su éksito den e resiente añanan. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Maynor Suazo, de 39 años, realizaba trabajos de mantenimiento mediante su empresa cuando se desplomó el puente de Baltimore, y su esposa, sus dos hijos y el resto de su familia compartieron con La Voz de América la angustia que viven. Están allá dando las vueltas, inclusive mi hermano pues tiene contacto directo en las oficinas de, de lo que es el FBI. El FBI es quien, quien les está informando a todos los familiares de los que están desaparecidos. Ahí los tienen reunidos y el FBI está constantemente brindando información de lo que está pasando. Maynor Suazo migró a Estados Unidos hace aproximadamente 20 años. Había constituido una empresa y, según sus familiares, comenzó a trabajar hace meses en la revisión y mantenimiento de estructuras. La Cancillería hondureña confirmó que una delegación de funcionarios consulares se desplazó desde Washington para asistir a su familia. Y están teniendo enlaces directos con las autoridades y precisamente son las mismas autoridades quienes nos van a denotar en Estados Unidos qué es eh, o cuál es el proceso siguiente. Nosotros eh, creo que mandamos tres personas, dos de la embajada y una del consulado, quienes se han encontrado en esa zona en coordinaciones con las autoridades y también otros, eh, los otros países vinculados en, en personas que están supuestamente desaparecidas también se encuentran ahí. La familia no descarta en los próximos días solicitar una visa humanitaria que les permita viajar a los Estados Unidos. Comedy was political, and I felt that it was time to change that. Steve Martin has just taken the big leap onto the big screen. I was launched into the stratosphere. I was scared out of my mind. One wild and crazy guy gets two documentaries. Steve Martin, a documentary in two pieces from Oscar winner Morgan Neville, is broken into then about his early struggles and rise to fame, and now about the success and happiness of his later years. Steve Martin, a documentary in two pieces, debuts Friday on Apple TV Plus. La visita del presidente de Ecuador, Daniel Noboa, liderando un operativo de las Fuerzas Armadas y la policía en uno de los sectores más violentos de Guayaquil y del país, evidencia que el conflicto armado interno está lejos de terminarse. En el lugar fueron allanados más de un centenar de edificios donde las bandas han desplazado a propietarios de viviendas y las han ocupado. Tenemos el 80% menos de muertes violentas. Sin embargo, hay que entender que, la, que Guayaquil es una ciudad de acopio y salida de droga, que es uno de los problemas principales. Y si bien ese indicador ha descendido, la violencia sigue presente en buena parte del territorio. Prueba de ello es el reciente asesinato de la alcaldesa de San Vicente, cuyo sepelio se produjo este martes, y la reciente emboscada a una patrulla del ejército que dejó un militar muerto. A esos hechos se suman crecientes amenazas contra alcaldes. Según la policía, hasta el 15 de marzo de 2024, las muertes violentas descendieron 18% respecto a 2023. Desde Quito, este fue un informe de Néstor Aguilera de La Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Pa mayan Bierna Santo, Telearuba lo transmiti e Caminda di Cruz cu lo tuma lugar e aña aki den e districto di Santa Cruz den e area di Misa Inmaculada Concepcion na Santa Cruz. Tambe nos lo tin cobertura bibo y directo na Canal 23 dia 29 y 30 di maart di Jesus is Alive. Festival 2024 for di Brionplein na Kòrsou. I tambe dia 31 di mart lo nos ta bibu direkto na Kanal 23 ku e proskuneo manifestá for di Brionplein i tambe keda pendiente pasobra lo transmití dia promé di aprel e parada di Seú na Kòrsou riba Kanal 23. Nos tin bon programashon pa e dianan binidero, asina ta keda den sintonia di Telearuba Kanal 13 i 23. Nos kere deseá bo un felis anochi. Bai poko poko den e dianan libernan aki i nos ta topa djamars 2 di aprel ku un otro edishon di Telenoticia. Te otro biaha.